حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى وخاب من طغى. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن صدق الله وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kata yang paling pantas yang dapat kita sampaikan pada hari yang mulia ini selain memperbanyak syukur atas begitu banyak karunia, nikmat dan kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, sehingga kita disampaikan pada bulan Ramadan dalam ijabah doa atas doa-doa kita yang lalu. Kalau kita ingin disampaikan pada bulan suci Ramadan, dan alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita dalam keadaan sehat wal afiat, dalam keadaan terbebas dari segala macam belenggu maksiat, dan dalam keadaan yang tenang lagi aman. Patut kita syukuri jamaah sekalian atas begitu banyak karunia Allah Subhanahu wa taala sehingga kita mampu menjalankan ibadah dengan baik insyaallah. Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Khatib senantiasa mengingatkan diri khatib sendiri dan jamaah sekalian untuk selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan meningkatkan ketakwaan. Dikarenakan ketakwaan adalah kunci kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan bagi orang yang bertakwa bahwasanya di dunianya akan diberikan jalan keluar dari setiap persoalan, akan diberikan kemudahan bagi setiap urusan, dan juga akan diberikan rizki dari arah yang tidak pernah dia duga-duga. Dan bagi akhiratnya Allah Subhanahu wa taala janjikan ampunan dari dosa-dosa
dan juga Allah Subhanahu wa taala janjikan pahala yang begitu besar. Maka bertakwalah kepada Allah wahai ibadallah, terkhususnya di bulan suci Ramadan ini, di mana Allah Subhanahu wa taala mengharapkan kepada hamba-hambanya menjalankan Ramadan agar sama-sama mencapai gelar takwa, agar sama-sama mencapai derajat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Telah ditetapkan wahai orang-orang yang beriman kepada kalian, yaitu untuk berpuasa sebagaimana telah diwajibkan juga, telah ditetapkan juga bagi orang-orang sebelum kita agar kita mencapai derajat takwa. Akan tetapi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, derajat takwa tentu tidak mudah diraih oleh seorang hamba. Maka ada hal yang sangat mengkhawatirkan bagi seorang mukmin, bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala ketika dia memasuki bulan Ramadan. Ketika dia menjalankan bulan suci Ramadan, ada hal yang dikhawatirkan. Apakah puasanya, apakah qiyamul lailnya, tarawihnya, salatnya dan ibadahnya, infaknya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala atau tidak? Dikarenakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika beliau pernah mengaminkan, yang dimana aminnya ini adalah tentang salah satunya tentang seorang yang dia memasuki bulan Ramadan. Dan alhamdulillah hari ini Allah Subhanahu wa taala takdirkan kita memasuki bulan Ramadan, pekan pertama Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengaminkan seseorang masuki bulan Ramadan, lalu kemudian dia selesai dan keluar dari bulan Ramadan, akan tetapi tidak diampuni dosa-dosanya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu 'abdin, celakalah seorang hamba adraka Ramadan, dia memasuki bulan Ramadan, dia berjumpa dengan bulan Ramadan, thumman salakha minha, lalu dia keluar dari bulan Ramadan, walam yughfar lahu, sedangkan dia tidak diampuni dosa-dosanya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, Ramadan di hadapan kita masih ada hampir 1 bulan. Kita masih memiliki waktu yang begitu panjang selama bulan Ramadan ini. Ingin bagaimanakah kita menjadi seorang hamba di dalam bulan suci Ramadan? Apakah ingin menjadi hamba yang hanya sebatas lewat saja bulan Ramadannya, seakan-akan kita menggugurkan kewajiban saja, atau kita ingin menjadi hamba yang memanfaatkan kesempatan di bulan Ramadan mencari nafahat dari Allah Subhanahu wa taala, walaupun hanya dapat 1 nafhah, di mana nafahat atau nafhah itu artinya kebaikan, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala letakkan salah satu di antaranya pada bulan Ramadan. Jangan sampai kita menjadi hamba-hamba sebagaimana yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubba shaimin laisa min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, wa rubba qa'imin laisa min qiyamihi illa as-sahar. Jangan sampai kita termasuk orang-orang yang berpuasa, akan tetapi puasa kita hanya sebatas menahan lapar dan dahaga saja. Jangan sampai kita termasuk orang-orang yang qiyamul lail, bertarawih, mengikuti imam, akan tetapi hanya dapat begadangnya saja. Tidak ada pahala yang kita raih, tidak ada kebaikan yang bisa kita bawa untuk berjumpa Allah Subhanahu wa taala. Seperti apakah hal-hal yang dapat menggugurkan pahala Ramadan kita? Di antaranya yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qaula zur wal 'amalu bihi, barang siapa yang tidak dapat meninggalkan perkataan dusta, perkataan sia-sia, dan mengerjakan hal-hal yang haram yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kata Rasulullah, falaisa lillahi hajah,
Allah Subhanahu wa taala tidak butuh fi ayyada'a, untuk dia meninggalkan ta'amahu wa syarabah, dia meninggalkan makannya, dia meninggalkan minumnya, akan tetapi masih ada perbuatan-perbuatan yang haram yang dia lakukan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak butuh hanya sekedar rasa lapar yang diemban oleh seorang hamba. Allah tidak butuh hanya rasa dahaga yang kita tahan oleh seorang hamba. Dikarenakan ibadah siam, ibadah puasa, sebagaimana yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, memiliki keutamaan dan pahala yang sangat besar, di mana Allah Subhanahu wa taala menyampaikan dalam hadis qudsinya, kullu amali ibni adam lahu illa siyam. Setiap amalan anak Adam, setiap amalan hamba-hamba Allah, itu semua kembali baginya. Illa siyam, kecuali puasa. Kata Allah Subhanahu wa taala, fa innahu li, puasa itu adalah khusus untukku. Wa ana ajzi bihi, dan aku langsung yang memberikan ganjaran baginya. Maka apabila kita melihat ganjaran-ganjaran dari amalan-amalan lain selain amalan-amalan puasa, mungkin kita akan melihat perkalian, mungkin kita akan melihat jumlah. Seperti amalan salat, ketika kita laksanakan sendiri dikalikan 1 derajat, dilaksanakan berjamaah 25 sampai 27 derajat, berinfak dikalikan oleh Allah Subhanahu wa taala 10 kali sampai 700 kali. Amalan yang lain Allah Subhanahu wa taala berikan nominal-nominalnya. Akan tetapi khusus untuk Ramadan, untuk puasa, kata Allah Subhanahu wa taala, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yang demikian adalah untukku dan aku langsung yang memberikan ganjarannya. Mirip-mirip dengan pahala orang yang sabar. Orang yang sabar, Allah Subhanahu wa taala berikan dia pahala kucuran yang tidak ada habis-habisnya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang yang bersabar, Allah Subhanahu wa taala berikan dia pahala tanpa adanya hitungan. Orang yang berpuasa juga demikian. Dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, mengapa pahala puasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala begitu besar, padahal ini hanya melihat bagian puasanya saja, belum melihat tilawatul Qur'annya, belum melihat tarawihnya, belum melihat infak sedekahnya, belum melihat dia menjalankan kewajiban-kewajiban yang lainnya, dia baru menjalankan puasa Ramadannya. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu taraka syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Dikarenakan dia meninggalkan syahwatnya, dia meninggalkan makan minumnya karena Allah Subhanahu wa taala. Maka memiliki niat karena Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan adalah hal yang sangat penting, jamaah sekalian yang dimuliakan Allah. Meninggalkan syahwat karena Allah, meninggalkan makan minum karena Allah, meninggalkan perkataan dusta, perbuatan yang sia-sia, semua adalah karena Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa in syatamahu ahadun, gambaran orang yang berpuasa yang karena Allah puasanya, yang dia dapat begitu besar pahala puasanya, apabila dia diajak berkelahi oleh seseorang, maka hendaklah dia berkata, inni mri'un shaim, sesungguhnya aku sedang berpuasa. Di mana kalau di luar bulan Ramadan mungkin dia akan meladeni, tetapi khusus bulan Ramadan dia katakan, aku sedang berpuasa. Maka kata Rasulullah, idza kana yauma yasumu ahadikum, apabila seseorang menjalankan ibadah puasa di antara kamu, fala yarfuth, janganlah dia berkata-kata kasar, berkata-kata toksik, wala yaskhub, dan hendaklah dia juga jangan melakukan perbuatan-perbuatan yang haram yang sia-sia. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika seseorang meninggalkan sesuatu karena Allah, khususnya di bulan suci Ramadan,
maka Allah Subhanahu wa taala akan catatkan apa yang dia tinggalkan dari hal-hal yang Allah Subhanahu wa taala haramkan sebagai ganjaran pahala yang begitu besar. Maka ketika dia ditambah dengan amalan-amalan lain, akan sangat membuat catatan amal ibadahnya penuh dengan kebaikan. Maka ketika seorang menjalankan puasanya dengan baik dan benar, menjauhi yang haram, menjauhi perkataan yang tidak perlu, menjauhi jam-jam nongkrong yang tidak diperlukan, Allah Subhanahu wa taala akan berikan ganjaran yang begitu besar untuk pahalanya. Maka jamaah sekalian, hendaklah masing-masing kita memperhatikan bagaimana dia menjalankan puasanya, bagaimana dia menjalankan ibadahnya, bagaimana dia mempersembahkan setiap waktunya untuk Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan kebaikan-kebaikan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Wa taqabbala Allahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'alim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمر بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وتمم تقصيرنا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد
محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Istaqimu wa'tadilu. Diluruskan dan dirapatkan sempurna. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم استغفر الله الحي القيوم